La comédie de la mort. La vie dans la mort. C'était le jour des morts. Une froide bruine, au bord du ciel rayé, comme une trame fine, tendait ses filets gris. Un vent de nord sifflait, quelques feuilles rouillées quittaient en frissonnant les cimes dépouillées, les ormes rabougris. Et chacun s'en allait dans le grand cimetière, morne, s'agenouiller sur le coin de la pierre qui recouvre les siens. Prier Dieu pour leur âme, mais par des fleurs nouvelles, remplacer en pleurant les pâles immortels et les bouquets anciens. Moi qui ne connais pas cette douleur amère d'avoir couché là-bas où mon père ou ma mère, sous les gazons flétris, je marchais au hasard, examinant les marbres ou, par une échappée, entre les branches d'arbres, les dômes de Paris. Mais comme je voyais bien des croix sans couronne, bien des fosses dont l'herbe était haute, où personne, pour prier, ne venait, une pitié me prit, une pitié profonde, de ces pauvres tombeaux délaissés, dont au monde nul ne se souvenait. Pas un seul brin de mousse à tous ces mausolées, cependant, et des noms de veuves désolées, d'époux désespérés, sans qu'un grammaine voilât leurs majuscules noires, étalait hardiment leurs mensonges notoires, à tous les yeux livrés. Ce spectacle me fit sourdre au cœur une idée, dont j'ai, depuis ce temps, toujours l'âme obsédée. Si c'était vrai, les morts tordraient leurs bras noueux de rage dans leur bière et feraient pour lever leur couvercle de pierre d'incroyables efforts. Peut-être le tombeau n'est-il pas un asile où, sur son chevet dur, on puisse enfin tranquille dormir l'éternité. Dans un oubli profond de toute chose humaine, sans aucun sentiment de plaisir ou de peine, d'être ou d'avoir été. Peut-être n'a-t-on pas sommeil, et quand la pluie filtre jusqu'à vous, l'on a froid, l'on s'ennuie, dans sa fosse toute seule. Oh, que l'on doit rêver tristement dans ce gîte, où pas un mouvement, pas une onde n'agite les plis droits du linceul. Peut-être aux passions qui nous brûlaient émus, la cendre de nos cœurs vibre encore et remue, par-delà le tombeau, et qu'un ressouvenir de ce monde dans l'autre, d'une vie autrefois enlacée à la nôtre, traîne quelques lambeaux. Ces morts abandonnés sans doute avaient des femmes, quelque chose de cher et d'intime, des âmes pour y verser la leur. S'ils étaient éveillés au fond de cette tombe, où jamais une larme avec des fleurs ne tombe, quelle affreuse douleur. Sentir qu'on a passé sans laisser plus de marque, qu'au dos de l'océan le sillon d'une barque, que l'on est mort pour tous. Voir que vaut mieux aimer si vite vous oublie, et qu'un saule pleureur aux longs bras qui se plie, seul se plaigne sur vous. Au moins, si l'on pouvait, quand la lune blafarde, ouvrant ses yeux sereins au cils d'argent, regarde et jette un reflet bleu. Autour du cimetière, entre les tombes blanches, avec le feu follet dans l'herbe et sous les branches, se promener un peu. Sans revenir chez soi, dans la maison, théâtre, de sa première vie, et frileux, près de l'âtre, s'asseoir dans son fauteuil, feuilleter ses bouquins et fouiller son pupitre jusqu'au moment où l'aube illuminant la vitre vous renvoie au cercueil. Mais non, il faut rester sur son lit mortuaire, n'ayant pour se couvrir que le lin du suaire, n'entendant aucun bruit, sinon le bruit du verre qui se traîne et chemine du côté de sa proie, ouvrant sa sourde mine, ne voyant que la nuit. Puis, s'il était jaloux, les morts, tout ce que Dante a placé de tourment dans sa spirale ardente, près des leurs serait doux. Amant, vous qui savez ce qu'est la jalousie, ce qu'on souffre de mots à cette frénésie, un cadavre jaloux. Impuissance et fureur, être là, dans sa fosse, quand celle qu'on aimait de tout son amour, fausse, au beau serment juré, en se raillant de vous, dans d'autres bras répète ce qu'elle vous disait, rouge et penchant la tête, avec des mots sacrés. Et ne pouvoir venir, quelques nuits de décembre, pendant qu'elle est au bal, se tapir dans sa chambre, et lorsque de retour, rieuse, elle défait au miroir sa toilette, dans le cristal profond réfléchir son squelette et sa poitrine à jour. Rien affreusement,
les rires sans gencives, marbrés de baisers froids, sa gorge convulsive, et tenaillant sa main blanche et rosée avec sa main osseuse, faire râler ses mots d'une voix caverneuse qui n'est plus rien d'humain. Femme, vous m'avez fait des promesses sans nombre. Si vous oubliez, vous, dans ma demeure sombre, moi je me ressouviens. Vous avez dit à l'heure où la mort me vint prendre que vous me suivriez bientôt. Lassé d'attendre, pour vous chercher je viens. Dans un repli de moi, cette pensée étrange est là comme un cancer qui m'use et qui me mange. Mon œil en devient creux. Sur mon front nuagé, de nouveaux plis se fouillent. Les cheveux de chair mes trempes se dépouillent, car ce serait affreux. La mort ne serait plus le remède suprême. L'homme, contre le sort, dans la tombe elle-même, n'aurait pas de recours. Et l'on ne pourrait plus se consoler de vivre par l'espoir tant fêté du calme qui doit suivre l'orage de nos jours. La comédie de la mort. Dans le fond de mon âme, agitant ma pensée, je restais là rêveur, la tête baissée, debout contre un tombeau. C'était un marbre neuf, et sur la blanche épaule d'un génie éploré, les longs cheveux d'un saule tombaient comme un manteau. La bise feuille à feuille emportait la couronne, dont les débris jonchaient le fût de la colonne. On aurait dit les pleurs que sur la jeune fille, au printemps moissonné, pauvre fleur du matin, avant midi fané, versaient les autres fleurs. La lune, entre les ifs, faisait luire sa corne, de grands nuages noirs couraient sur le ciel morne et passaient par devant. Les feux follets valsaient autour du cimetière, et le saule pleureur secouait ses crinières, éparpillées au vent. On entendait des bruits venus de l'autre monde, des soupirs de terreur et d'angoisse profonde, des voix qui demandaient « Quand donc à leur tombeau l'on mettrait des fleurs neuves? Comment allait la terre? Et pourquoi donc leur veuve aussi longtemps tardait? » Tout à coup, j'osais peine en croire mon oreille. Sous le marbre entr'ouvert, aux terreurs, aux merveilles, j'entendis qu'on parlait. C'était un dialogue, et du fond de la fosse, à la première voix, une voix aigre et fausse, par instants se mêlait. Le froid me prit, mes dents d'épouvante claquèrent, mes genoux chancelants sous moi s'entrechoquèrent. Je compris que le ver consommait son hymen avec le trépassé, éveillé en sursaut dans sa couche glacée par cette nuit d'hiver. Est-ce une illusion, cette nuit tant rêvée? La nuit du mariage, elle est donc arrivée. C'est le lit nuptial. Voici l'heure où l'époux, jeune et parfumé, cueille la beauté de l'épouse, et sur son front effeuille l'oranger virginal. Cette nuit sera longue, aux planches trépassées, avec moi, pour toujours, la mort ta fiancée. Ton lit, c'est le tombeau. Voici l'heure où le chien contre la lune aboie, où le pâle vampiraire cherche sa proie, où descend le corbeau. Mon bien-aimé, viens donc, l'heure est déjà passée. Oh, tiens-moi sur ton cœur, entre tes bras pressés. J'ai bien peur, j'ai bien froid. Réchauffe à tes baisers ma bouche qui se glace. Oh, viens, je tâcherai de te faire une place, car le lit est étroit. 5 pieds de long sur 2 de large, la mesure est prise exactement. Cette couche est trop dure, l'époux ne viendra pas. Il n'entend pas tes cris, il rit dans quelque fête. Allons sur ton chevet reposant tête à tête et recroise tes bras.
Quel est donc ce baiser humide et sans haleine? Cette bouche sans lèvres, est-ce une bouche humaine? Est-ce un baiser vivant? Ô prodige, à ma droite, à ma gauche, personne. Mes os craquent d'horreur, toute ma chair frissonne, comme un tremble au grand vent. Ce baiser, c'est le mien, je suis le ver de terre. Je viens pour accomplir le solennel mystère. J'entre en possession. Me voilà ton époux, je te serai fidèle. Le hibou tout joyeux fouettant l'air de son aile chante notre union. Oh, si quelqu'un passait auprès du cimetière, j'ai beau heurter du front les planches de ma bière, le couvercle est trop lourd. Le fossoyeur dort mieux que les morts qui l'enterrent. Quel silence profond, la route est solitaire, l'écho lui-même est sourd. À moi tes bras d'ivoire, à moi ta gorge blanche, à moi tes flancs polis avec ta belle hanche, à l'ondoyant contour. À moi tes petits pieds, ta main douce et ta bouche, et ce premier baiser que ta pudeur farouche refusait à l'amour. C'en est fait, il est là. Sa morsure m'ouvre au flanc une large et profonde blessure. Il me ronge le cœur. Quelle torture, ô Dieu, quelle angoisse cruelle. Mais que faites-vous donc lorsque je vous appelle, ô ma mère, ô ma sœur? Dans leur âme déjà ta mémoire est fanée, et pourtant sur ta fosse, ô pauvre abandonné, l'oranger est tout frais. La tenture funèbre à peine repliée, comme un songe d'hier, ils t'ont oublié à jamais. L'herbe pousse plus vite au cœur que sur la fosse. Une pierre, une croix, le terrain qui se hausse, disent qu'un mort est là. Mais quelle croix fait voir une tombe dans l'âme? Oublie, seconde mort, néant que je réclame. Arrivé, me voilà. Console-toi, la mort donne la vie, éclose. À l'ombre d'une croix, l'églantine est plus rose, et le gazon plus vert. La racine des fleurs plongera sous tes côtes. À la place où tu dors, les herbes seront hautes. Aux mains de Dieu tout serre. Un mort qu'il réveillait les pria de se taire. Mais pas l'éclair parti, non du ciel, mais de terre, mais fit dans leur tombeau voir tous les trépassés cadavres ou squelettes, avec leurs os jaunis ou leur chair violette, s'en allant par lambeaux. Les jeunes et les vieux, peuple du cimetière, pauvres morts oubliés n'entendant sur leurs pierres gémir que l'ouragan, et dévorés d'ennui dans leur froide demeure, de leurs yeux sans regard cherchant savoir l'heure à l'éternel cadran. Puis tout devint obscur, et je repris ma route, pâle d'avoir tant vu, plein d'horreur et de doute, l'esprit et le corps las. Et me suivant partout, 1000 cloches fêlées, comme des voix de mort me jetaient par volées les râlements du glas. La comédie de la mort. Et je rentrais chez moi, de lugubres pensées tournaient devant mes yeux sur l'oreille glacée et me rasaient le front. Comme on voit sur le soir autour des cathédrales, des essaims de corbeaux dérouler leur spirale et voltiger en rond. Dans ma chambre, où tremblait une jaune lumière, tout prenait une forme horrible et singulière, un aspect effrayant. Mon lit était la bière et ma lampe le cierge, mon manteau déployé le drap noir qu'on asperge sous la porte en priant. Dans son cadre terni, le pâle Christ d'ivoire, cloué les bras en croix sur son étoffe noire, redoublait de pâleur. Et comme au Golgotha, dans sa dure agonie, les muscles en relief de sa face jaunie se tordaient de douleur. Les tableaux ravivant leurs nuances éteintes,
au reflet du foyer prenaient d'étranges teintes, et, d'un air curieux, comme des spectateurs aux loges de théâtre, vieux portraits enfumés, pastels au ton de plâtre, ouvraient tout grand leurs yeux. Une tête de mort sur nature moulée se détachait en blanc, grimaçant et pelée, sous un rayon blafard. Je la vis s'avancer au bord de la console. Ses mâchoires semblaient rechercher leurs paroles, et ses yeux leur regard. De ses orbites noires où manquaient les prunelles, jaillirent tout à coup de fauves étincelles, comme d'un œil vivant. Une haleine passa par ses dents déchaussées, les rideaux à plis droits tombaient sur les croisées. Ce n'était pas le vent. Faible comme ces voix que l'on entend en rêve, triste comme un soupir des vagues sur la grève, j'entendis une voix. Or, comme ce jour-là j'avais vu tant de choses, tant d'effets merveilleux dont j'ignorais les causes, j'eus moins peur cette fois. Je suis le Raphaël, le Sanzio, le grand maître. Ô frère, dis-le-moi, peux-tu me reconnaître dans ce crâne hideux? Car je n'ai rien parmi ces plâtres et ces masques, tous ces crânes luisants, polis comme des casques, qui me distinguent d'eux. Et pourtant c'est bien moi, moi le divin jeune homme, le roi de la beauté, la lumière de Rome, le Raphaël d'Urbain, l'enfant aux cheveux bruns qu'on voit aux galeries, mollement accoudé, suivre ses rêveries, la tête dans sa main. Oh, ma Fornarina, ma blanche bien-aimée, toi qui dans un baiser pris mon âme pâmée pour la remettre au ciel. Voilà donc ton amant, le beau peintre au nom d'ange, cette tête qui fait une grimace étrange. Eh bien, c'est Raphaël. Si ton ombre endormie au fond de la chapelle s'éveillait et venait à ma voix qui t'appelle, oh, je te ferais peur. Que le marbre entr'ouvert sur ta tête retombe, ne viens pas et garde dans ta tombe le rêve de ton cœur. Analyseur damné, abominable race, Yann qui suivait le cortège à la trace pour déterrer le corps. Aurez-vous bientôt fait de déclouer les bières pour mesurer nos os et peser nos poussières? Laissez dormir les morts. Mais maître, saviez-vous, qui donc a pu le dire, ce qu'on sent quand l'acier avec ses dents déchire nos lambeaux palpitants? Savez-vous si la mort n'est pas une autre vie, et si quand leur dépouille à la tombe est ravie, les aïeux sont contents? Ah, vous venez fouiller de vos ongles profanes nos tombeaux violets pour y prendre nos crânes, vous êtes bien hardis. Ne craignez-vous donc pas qu'un beau jour, par les blêmes, un trépassé se lève et vous dise « Anathème », comme je vous le dis. Vous imaginez donc, dans cette pourriture, surprendre les secrets de la mère nature et le travail de Dieu. Ce n'est pas par le corps qu'on peut comprendre l'âme. Le corps n'est que l'autel, le génie est la flamme. Vous éteignez le feu. Oh, mes enfants Jésus, ô mes brunes madones, ô vous qui me devez vos plus fraîches couronnes, saintes du paradis. Les savants font rouler mon crâne sur la terre, et vous souffrez cela sans prendre le tonnerre, sans frapper ces maudits. Il est donc vrai, le ciel a perdu sa puissance, le Christ est mort, le siècle a pour Dieu la science, pour foi la liberté. Adieu les doux parfums de la rose mystique, adieu l'amour, adieu la poésie antique, adieu sainte beauté. Vos peintres rombeaux, pour voir comme elle est faite, tourner entre leurs mains et retourner ma tête, mon secret est à moi. Ils copieront mes tons, ils copieront mes poses, mais il leur manquera ce que j'avais, deux choses, l'amour avec la foi. Dites qui d'entre vous, fils de ce siècle infâme, peut rendre saintement la beauté de la femme? Aucun, hélas. Aucun. Pour vos petits boudoirs, il faut des priapés qui vous jettent un regard, ô mes vierges drapées, ô mes saintes. Pas. L'aiguille a fait son tour. Votre tâche est finie. Comme un pâle vieillard, le siècle à l'agonie se lamente et se tord. L'ange du jugement bouche la trompette et la voix va crier que justice soit faite. Le genre humain est mort. Je n'entendis plus rien. L'aube aux lèvres de pâle, tout endormi encore, sur le vitrage pâle, jetait un froid rayon. Et je vis s'envoler, comme on voit quelque orfraie, que sous l'arceau gothique une lueur effraie, l'étrange vision.
comédie de la mort. La mort dans la vie. La mort est multiforme. Elle change de masque et d'habit plus souvent qu'une actrice fantasque. Elle sait se farder. Et ce n'est pas toujours cette maigre carcasse qui vous montre les dents et vous fait la grimace. Horrible à regarder. Ces sujets ne sont pas tous dans le cimetière. Ils ne dorment pas tous sur des cheveux de pierre à l'ombre des arceaux. Tous ne sont pas vêtus de la pâle livrée, et la porte sur tous n'est pas encore murée dans la nuit des caveaux. Il est des trépassés de diverses natures, aux uns la puanteur avec la pourriture, le palpable néant, l'horreur et le dégoût, l'ombre profonde et noire, et le cercueil à vide entr'ouvrant sa mâchoire comme un monstre béant. Aux autres, que l'on voit qu'on s'en épouvante, passer et repasser dans la cité vivante, sous leur linceul de chair, l'invisible néant, la mort intérieure, que personne ne sait, que personne ne pleure, même votre plus cher. Car, lorsque l'on s'en va dans les villes funèbres, visiter les tombeaux inconnus ou célèbres, de marbre ou de gazon, qu'on ait ou qu'on n'ait pas quelques paupières amies, sous l'ombrage des ifs à jamais endormis, qu'on soit en pleurs ou non. On dit, ceux-là sont morts, la mousse étend son voile, sur leur nom effacé, le ver file sa toile dans le trou de leurs yeux. Leurs cheveux ont percé les planches de la bière, à côté de leurs os, leur chair tombe en poussière sur les os des aïeux. Leurs héritiers, le soir, n'ont plus peur qu'ils reviennent, c'est à peine à présent si leurs chiens s'en souviennent, enfumés et poudreux. Leurs portraits adorés traînent dans les boutiques, leurs jaloux d'autrefois font leur panégyrique, tout est fini pour eux. L'ange de la douleur, sur leur tombe en prière, et seul allait pleurer de ses larmes de pierre, comme le verre leur corps. L'oublierons-je leur nom avec sa lune sourde? Ils ont pour drap de lit 6 pieds de tête lourde, ils sont morts, et bien morts. Et peut-être une larme à votre âme échappée, sur leurs cendres, de pluie et de neige trempée, filtre insensiblement, qui les va réjouir dans leur triste demeure, et leur cœur desséché, comprenant qu'on les pleure, retrouve un battement. Mais personne ne dit, voyant un mort de l'âme, paix et repos sur toi. L'on refuse à la lame ce qu'on donne au fourreau. L'on pleure le cadavre et l'on pense la plaie. L'âme se brise et meurt sans que nul s'en effraie et lui dresse un tombeau. Et cependant, il est d'horrible agonie qu'on ne saura jamais, des douleurs infinies que l'on n'aperçoit pas. Il est plus d'une croix au calvaire de l'âme, sans l'auréole d'or et sans la blanche femme échevelée au bas. Toute âme est un sépulcre où gisent 1000 choses, des cadavres hideux dans des figures roses, dorment ensevelis. On retrouve toujours les larmes sous le rire, les morts sous les vivants, et l'homme est à vrai dire une nécropolis. Les tombeaux déterrés des vieilles cités mortes, les chambres et les puits de la Thèbes où s'emportent, ne sont pas si peuplés. On n'y rencontre pas de plus affreux squelettes, un plus vaste fouillis d'ossements et de têtes, aux ruines mêlées. L'on en voit qui n'ont pas d'épitaphe à leur tombe, de leurs trépassés font, comme aux catacombes, un grand tassement, dont le cœur est un chant uni, sans croix ni pierre, et que l'aveugle mort de diverses poussières remplit confusément. D'autres, moins oublieux, ont des caves funèbres, où sont rangés leurs morts, comme celles des Guèbres ou des Égyptiens. Tout autour de leur cœur sont debout les momies, et l'on y reconnaît les figures blêmies de leur amour ancien. Dans un pur souvenir chastement embaumé, ils gardent au fond d'eux l'âme qu'ils ont aimée, triste et charmant trésor. La mort habite en eux au milieu de la vie. Ils s'en vont poursuivant la chère ombre ravie qui leur sourit encore. Où ne trouve-t-on pas, en fouillant un squelette, quel foyer réunit la famille complète en cercle chaque soir? Quel seuil, si rien et si beau qu'il puisse être, pour ne pas revenir, n'a vu sortir le maître avec un manteau noir.
Cette petite fleur qui, toute réjouie, fait baiser au soleil sa bouche épanouie, est fille de la mort. En plongeant sous le sol, peut-être sa racine, dans quelque cendre chère, a pris l'odeur divine qui vous charme si fort. Ô fiancés d'hier, encore amants, l'alcôve où nichent vos amours, à quelque vieillard chauve, a servi comme à vous. Avant vos doux soupirs, elle a redit son râle, et son souvenir mêle une odeur sépulcrale à vos parfums d'époux. Où donc poser le pied qu'on ne foule une tombe, lorsque l'on prendrait son aile à la colombe, ses pieds au daim léger, qu'on irait demander aux poissons sa nageoire, on trouvera partout l'hôtesse blanche et noire, prête à vous héberger. Cessez donc, ô vous, les jeunes mères, berçant vos fils au bras des riantes chimères, de leur rêver un sort. Filez-leur un suaire avec le lin des langes. Vos fils, furent-ils purs et beaux comme les anges, sont condamnés à mort. La comédie de la mort. À travers les soupirs des plaintes et le râle, poursuivons jusqu'au bout la funèbre spirale de ces détours maudits. Notre guide n'est pas Virgile le poète, la Béatrix vers nous ne penche pas la tête, du fond du paradis. Pour guide, nous avons une vierge au teint pâle, qui jamais n'a reçu le baiser d'or du hâle des lèvres du soleil. Ses joues sans couleur et sa bouche bleuâtre, le bouton de sa gorge est blanc comme l'albâtre, au lieu d'être vermeil. Un souffle fait plier sa taille délicate, ses bras, plus transparents que le jaspe ou l'agate, pendent languissamment. Sa main laisse échapper une fleur qui se fane, et, ployée à son dos, son aile diaphane reste sans mouvement. Plus sombre que la nuit, plus fixe que la pierre, sous leurs sourcils d'ébène et leurs longues paupières luisent ses deux grands yeux. Comme l'eau du l'été qui va muette et noire, ses cheveux débordés baignent sa chair d'ivoire, à flots silencieux. Des feuilles de ciguë avec des violettes se mêlent sur son front aux blanches bandelettes, chaste et simple ornement. Quant au reste, elle est nue, et l'on rit, l'on tremble en la voyant venir, car elle a tout ensemble, l'air sinistre et charmant. Quoiqu'elle ait mis le pied dans tous les lits du monde, sous sa blanche couronne, elle reste inféconde depuis l'éternité. L'ardent baiser s'éteint sur la lèvre fatale, et personne n'a pu cueillir la rose pâle de sa virginité. C'est par elle qu'on pleure et qu'on se désespère. C'est elle qui ravit au giron de la mer son doux et cher souci. C'est elle qui s'en va se coucher, la jalouse, entre les deux amants, et qui veut qu'on l'épouse, à son tour elle aussi. Elle est amère et douce, elle est méchante et bonne. Sur chaque front illustre, elle met la couronne, sans peur ni passion. Amère aux gens heureux et douce aux misérables, c'est la seule qui donne aux grands inconsolables leur consolation. Elle prête des lits à ceux qui, sur le monde, comme le juif errant, font nuit et jour leur ronde et n'ont jamais dormi. À tous les parias, il ouvre son auberge et reçoit aussi bien la frinée que la vierge, l'ennemi que l'ami. Sur les pas de ce guide au visage impassible, nous marchons en suivant la spirale terrible vers le but inconnu. Par un enfer vivant sans caverne ni gouffre, sans bitume enflammé, sans mer au flot de soufre, sans Belzébuth cornu. Voici contre un carreau comme un reflet de lampe, avec l'ombre d'un homme, allons, montons la rampe, approchons et voyons. Ah, c'est toi, docteur Faust, dans la même posture du sorcier de Rembrandt,
sur la noire peinture ou flamboyant rayon? Quoi, tu n'as pas brisé tes fioles d'alchimiste et tu penches toujours ton grand front chauve et triste sur quelques manuscrits. Dans ton livre, aux lueurs de ce soleil mystique, quoi, tu cherches encore le mot kabbalistique qui fait venir l'esprit? Eh bien, Scientia, ta maîtresse adorée, à tes chastes désirs s'est-elle enfin livrée? Ou, comme au premier jour, n'en es-tu qu'à baiser sa robe ou sa pantoufle? Ta poitrine asthmatique a-t-elle encore du souffle pour un soupir d'amour? Quel sable, quel corail a ramené ta sonde? As-tu touché le fond des sagesses du monde? En puisant à ton puits, nous as-tu dans ton souffle monté toute nue? La blanche vérité jusqu'ici méconnue, arbre, où sont donc tes fruits? J'ai plongé dans la mer sous le dôme des ondes, les grands poissons jetaient leurs ondes vagabondes jusqu'au fond des eaux. Léviathan fouettait l'abîme de sa queue, les sirènes peignaient leurs chevelures bleues sur les bancs de coraux. La sèche horrible à voir, le polype difforme tendait leurs 1000 bras, le caïman énorme roulait ses gros yeux verts. Mais je suis remonté, car je manquais d'haleine. C'est un manteau bien lourd pour une épaule humaine que le manteau des mers. Je n'ai pu de mon puits tirer que de l'eau claire. Le sphinx interrogé continue à se taire, si chauve et si cassé. Hélas, j'en suis encore peut-être, et que sais-je, et les fleurs de mon front fait comme une neige au lieu où j'ai passé. Malheureux que je suis d'avoir sans défiance mordu les pommes d'or de l'arbre de science. La science est la mort. Ni l'upa de Java, ni l'euphorbe d'Afrique, ni le manceux, ni lié au sommeil magnétique, n'ont un poison plus fort. Je ne crois plus à rien. J'allais, de lassitude, quand vous êtes venu, renoncer à l'étude et briser mes fourneaux. Je ne sens plus en moi palpiter une fibre, et comme un balancier seulement mon cœur vibre, à mouvements égaux. Le néant, voilà donc ce que l'on trouve au terme. Comme une tombe, un mort, ma cellule renferme un cadavre vivant. C'est pour arriver là que j'ai pris tant de peine, et que j'ai sans profit, comme on fait d'une graine, semé mon âme au vent. Un seul baiser, aux douces et blanches marguerites, pris sur ta bouche en fleurs, si fraîche et si petite, vaut mieux que tout cela. Ne cherchez pas un mot qui n'est pas dans le livre. Pour savoir comme on vit, n'oubliez pas de vivre. Aimez, car tout est là. La comédie de la mort. La spirale sans fin dans le vide s'enfonce, tout autour, attendant qu'une fausse réponse pour vous pomper le sang. Sur leurs grands piédestaux semés d'hiéroglyphes, des sphinx aux seins pointus, aux doigts armés de griffes, roulent leur œil luisant. En passant devant eux, à chaque pas l'on cogne, des os demi-rongés, des restes de charognes, des crânes sonnant creux. On voit de chaque trou sortir des jambes raides, des apparitions monstrueusement laides fendent l'air ténébreux. C'est ici que l'énigme est encore sans Oedipe, et qu'on attend toujours le rayon qui dissipe l'antique obscurité. C'est ici que la mort propose son problème, et que le voyageur, devant sa face blême, recule épouvanté. Ah, que de nobles cœurs et que d'âmes choisies, venimment à travers toutes les poésies, toutes les passions, ont poursuivi le mot de la page fatale, dont les eaux gisent là sans pierre sépulcrale et sans inscription. Combien don Juan obscurs ont leur liste remplie et qui cherchent encore que de lèvres pâlies sous les plus doux baisers et qui n'ont jamais pu se joindre à leur chimère, que de désirs au ciel sont remontés de terre, toujours inapaisés.
Il est des écoliers qui voudraient tout connaître et qui ne trouvent pas pour valet et pour maître de Méphistophélès. Dans les greniers, il est des fausses sans marguerite dont l'enfer ne veut pas et que Dieu désirite. Tous ceux-là, plaignez-les. Car ils souffrent un mal, hélas, inguérissable. Ils mêlent une larme à chaque grain de sable que le temps laisse choir. Leur cœur, comme un orfraie au fond d'une ruine, râle piteusement dans leur maigre poitrine, l'hymne du désespoir. Leur vie est comme un bois à la fin de l'automne. Chaque souffle qui passe arrache à leur couronne quelques restes de verre. Et leurs rêves en pleurs s'en vont fendant les nues, silencieux, pareils à des fils de grue, quand approche l'hiver. Leurs tourments ne sont point redits par le poète, martyrs de la pensée, ils n'ont pas sur leur tête l'auréole qui luit. Par les chemins du monde, ils marchent sans cortège, et sur le sol glacé tombent comme la neige qui descend dans la nuit. Comme je m'en allais, ruminant ma pensée, triste, sans dire mot, sous la voûte glacée, par le sentier étroit, s'arrêtant tout à coup, ma compagne blafarde me dit en étendant sa main frêle, « Regarde, du côté de mon doigt. » C'était un cavalier avec un grand panache, de longs cheveux bouclés, une noire moustache et des éperons d'or. Il avait le manteau, la rapière et la fraise, ainsi qu'un raffiné du temps de Louis XIII, et semblait jeune encore. Mais en regardant bien, je vis que sa perruque, sous ses faux cheveux bruns, laissait près de sa nuque passer des cheveux blancs. Son front, pareil au front de la mère soucieuse, se ridait à longs plis. Sa joue était si creuse que l'on comptait ses dents. Malgré le fard épais dont elle était plâtrée, comme un marbre couvert d'une gaze pourprée, sa pâleur transperçait. À travers le carmin qui colorait sa lèvre, sous son rire d'emprunt, on voyait que la fièvre, chaque nuit, le baisait. Ses yeux sans mouvement semblaient des yeux de verre. Il n'avait rien des yeux d'un enfant de la terre, ni larmes, ni regard. Diamant enchâssé dans sa morne prunelle, brillait d'un éclat fixe une froide étincelle. C'était bien un vieillard. Comme l'arche d'un pont, son dos faisait la voûte. Ses pieds endoloris, tout gonflés par la goutte, chancelaient sous son poids. Ses mains pâles tremblaient, ainsi tremblent les vagues, sous les baisers du nord, et laissent fuir leurs bagues, trop larges pour ses doigts. Tout ce luxe, ce phare sur cette face creuse, formait une alliance étrange et monstrueuse. C'était plus triste à voir, et plus laid qu'un cercueil chez des filles de joie, qu'un squelette paré d'une robe de soie, qu'une vieille au miroir. Confiant la nuit son amoureuse plainte, il attendait devant une fenêtre éteinte, sous un balcon désert. Nul front blanc ne venait s'appuyer au vitrage, nul soleil de beauté ne montrait son visage au fond du ciel ouvert. Dis, que fais-tu donc là, vieillard, dans les ténèbres, par une de ces nuits où les essaims funèbres s'envolent des tombeaux? Que vas-tu donc chercher si loin, si tard, à l'heure où l'ange de minuit au beffroi chante et pleure, sans page et sans flambeau? Tu n'as plus l'âge où tout vous rit et vous accueille, où la Vierge répand vos pieds, feuille à feuille, la fleur de sa beauté. Et ce n'est plus pour toi que s'ouvrent les fenêtres. Tu n'es bon qu'à dormir auprès de tes ancêtres, sous un marbre sculpté. Entends-tu les hiboux qui jettent ses cris aigres? Entends-tu dans les bois hurler les grands loups maigres, aux vieillards sans raison? Rentre, c'est le moment où la lune réveille, le vampire blafard sur sa couche vermeille. Rentre dans ta maison. Le vent moqueur a pris ta chanson sur ton aile. Personne ne t'écoute, et ta cape ruisselle des pleurs de l'ouragan. Il ne me répond rien. Dites quel est cet homme, ô mort, et savez-vous le nom dont on le nomme? Cet homme, c'est Don Juan.
comédie de la mort. Heureux adolescent dont le cœur s'ouvre à peine, comme une violette à la première haleine du printemps qui sourit. Âme couleur de lait, frais buisson d'aubépine, ou, sous le pur rayon dans la pluie argentine, tout gazouille et fleuri. Ô vous tous qui sortez des bras de votre mère, sans connaître la vie et la science amère, et qui voulez savoir, poète et rêveur, plus d'une fois sans doute, ou lisière des bois, en suivant votre route, dans la rougeur du soir. À l'heure enchanteresse, où sur le bout des branches, on voit se becqueter les tourterelles blanches et les bouvreuils au nid. Quand la nature lasse en s'endormant soupire, et que la feuille au vent vibre comme une lyre après le chant fini. Quand le calme et l'oubli viennent à toute chose, et que le sylphe rentre au pavillon des roses sous les parfums pliés. Ému de tout cela, plein d'ardeur inquiète, vous avez souhaité ma liste et mes conquêtes. Vous m'avez envié. Les festins, les baisers sur les épaules nues, toutes ces voluptés à votre âge inconnu, aimables et chers tourments. Zerbine, Elvire, Anna, mes romaines jalouses, mes beaux lys d'Albion, mes brunes andalouses, tout mon troupeau charmant. Et vous vous êtes dit par la voix de vos âmes, comment fais-tu donc pour avoir plus de femmes que n'en a le sultan? Comment fais-tu donc, malgré verrou et grille, pour te glisser au lit des belles jeunes filles, heureux Don Juan? Conquérant oublieux, une seule de celles que tu n'inscrivais pas, une entre tes moins belles, ta plus modeste fleur. Oh, combien longtemps nous l'eussions adorée, elle aurait embelli dans une urne dorée l'autel de notre cœur. Elle aurait parfumé cette humble pâquerette dont sous l'herbe ton pied a fait ployer la tête notre pâle printemps. Nous l'aurions recueillie, et de nos pleurs trempés, cette étoile aux yeux bleus, dans le bal échappé, à tes doigts inconstants. Adorable frisson de l'amoureuse fièvre, ramier qui descendait du ciel sur une lèvre, baiser acre et doux. Chute du dernier voile, et vos cascades blondes, cheveux d'or inondant un dos brun de vos ondes, quand vous connaîtrons-nous? Enfant, je les connais, tous ces plaisirs qu'on rêve, autour du tronc fatal l'antique serpent d'Ève, de ses pommiers tordus. Aux immortels, jamais dragon à tête d'homme, n'a d'un plus vif éclat fait reluire la pomme de l'arbre défendu. Souvent, comme des nids de fauvettes farouches, tout prêts à s'envoler, j'ai surpris sur des bouches des nids d'aveux tremblants, serrés dans mes bras de ravissants fantômes. Bien des vierges en fleurs m'ont versé les pures bombes de leur calice blanc. Pour en avoir le mot, courtisane rusée, j'ai pressé, sous le phare, vos lèvres plus usées que le grès des chemins. Égouts impurs, où vont tous les ruisseaux du monde, j'ai plongé sous vos flots, et toi, débauche immonde, j'ai vu tes lendemains. J'ai vu les plus purs fronts rouler après l'orgie, parmi les flots de vin, sur la nappe rougie, j'ai vu les fins de bal, et la sueur des bras, et la pâleur des têtes, plus mornes que la mort sous leurs boucles des fêtes, au soleil matinal. Comme un mineur qui suit une veine inféconde, j'ai fouillé nuit et jour l'existence profonde, sans trouver le filon. J'ai demandé la vie à l'amour qui la donne, mais vainement, je n'ai jamais aimé personne, ayant au monde un nom. J'ai brûlé plus d'un cœur, dont j'ai foulé la cendre, mais je restais toujours comme la salamandre, froid au milieu du feu. J'avais un idéal frais comme la rosée, une vision d'or, une opale irisée par le regard de Dieu. Femme, comme jamais sculpteur n'en a pétri, Cyprine sans Cléopâtre et Marie, grâce, pudeur, beauté. Une rose mystique où nul ver ne se cache, les ardeurs du volcan et la neige sans tache de la virginité. Au carrefour douteux, Y de Pythagore, j'ai pris la branche gauche et je chemine encore, sans arriver jamais. Trompeuse volupté, c'est toi que j'ai suivi, et peut-être, ô vertu, l'énigme de la vie, c'est toi qui la savais. Que n'ai-je, comme Faust, dans ma cellule sombre, contemplé sur le mur la tremblante pénombre du microcosme d'or? Que n'ai-je, feuilletant cabas les grimoires, auprès de mon fourneau, passé les heures noires à chercher le trésor?
J'avais la tête forte, et j'aurais lu ton livre, et bu ton vin amer, science, sans être ivre, comme un jeune écolier. J'aurais contraint Isis à relever son voile, et du plus haut des cieux fait descendre l'étoile dans mon noir atelier. N'écoutez pas l'amour, car c'est un mauvais maître. Aimer, c'est ignorer, et vivre, c'est connaître. Apprenez, apprenez. Jetez et rejetez à toute heure la sonde, et plongez plus avant sous cette mer profonde que n'ont fait vos aînés. Laissez Léviathan souffler par ses narines, laissez le poids des mers au fond de vos poitrines presser votre poumon. Fouillez les noirs écueils qu'on a pu reconnaître, et dans son coffre d'or vous trouverez peut-être l'anneau de Salomon. La comédie de la mort. Ainsi parla Don Juan, et sous la froide voûte, las, mais voulant aller jusqu'au bout de la route, je repris mon chemin. Enfin, je débouchai dans une plaine morne qu'un ciel en feu fermait à l'horizon sans borne d'un cercle de carmin. Le sol de cette plaine était d'un blanc d'ivoire. Un fleuve la coupait comme un ruban de moire, du rouge le plus vif. Tout était ras, ni bois, ni clocher, ni tourelle, et le vent ennuyé la balayait de l'aile avec un ton plaintif. J'imaginai d'abord que cette étrange teinte, cette couleur de sang dont cette onde était peinte, n'était qu'un vain reflet, que la craie et le tuf formaient ce blanc d'ivoire, mais je vis que c'était, me penchant pour y boire, du vrai sang qui coulait. Je vis que d'eau blanchie la terre était couverte, froide neige de mort, où nulle plante verte, nulle fleur ne germait, que ce sol n'était fait que de poussière d'hommes, et qu'un peuple à remplir Thèbes, Palmyre et Rome était là qui dormait. Une ombre d'eau voûtée, front penché, dans la brise passa. C'était bien lui, la renégote grise et le petit chapeau. Un aigle d'or planait sur sa tête sacrée, cherchant, pour s'y poser, inquiet et effaré, un bâton de drapeau. Les squelettes tâchaient de rajuster leur tête. Le spectre du tambour agitait ses baguettes, à son pas souverain. Une immense clameur volait sur son passage, et 100 000 canons lui chantaient dans l'orage leur fanfare d'airain. Lui ne paraissait pas entendre ce tumulte, et, comme un dieu de marbre, insensible à son culte, marchait silencieux. Quelquefois seulement, comme à la dérobée, pour retrouver au ciel son étoile tombée, il relevait les yeux. Mais le ciel empourpré d'un reflet incendie n'avait pas une étoile, et la flamme agrandie montait toujours. Alors, plus pâle encore qu'au jour de Sainte-Hélène, il refermait ses bras sur sa poitrine pleine de gémissements sourds. Quand il fut devant nous, grand empereur, lui dis-je, ce mot mystérieux que mon destin m'oblige à chercher ici-bas, ce mot perdu que Faust de demander à son livre, et dont Juan l'amour, pour mourir ou pour vivre, ne le sauriez-vous pas? Ô malheureux enfant, dit l'ombre impériale, retourne-t'en là-haut, la bise est glaciale, et je suis tout transi. Tu ne trouverais pas, sur la haute d'auberge, où réchauffer tes pieds, car la mort seule héberge ceux qui passent ici. Regarde, c'en est fait, l'étoile est éclipsée. Un sang noir pleut du flanc de mon aigle blessé, au milieu de son vol, avec les blancs flocons de la neige éternelle, du haut du ciel obscur, les plumes de son aile descendent sur le sol. Hélas, je ne saurais contenter ton envie, j'ai vainement cherché le mot de cette vie, comme Faust et Don Juan. Je ne sais rien de plus qu'au jour de ma naissance, et pourtant je faisais dans ma toute-puissance le calme et l'ouragan. Pourtant l'on me nommait par excellence l'homme,
On portait devant moi l'aigle et les faisceaux, comme au vieux César romain. Pourtant j'avais dit ce roi pour me tenir ma robe. J'étais un Charlemagne emprisonnant le globe dans une de mes mains. Je n'ai rien vu de plus du haut de la colonne, où ma gloire, arc-en-ciel tricolore, rayonne, que vous autres d'en bas. En vain de mon talon j'éprenais le monde, toujours le bruit des camps et du canon qui gronde, des assauts, des combats. Toujours des plats d'argent avec des clés de ville, un concert de clairons et de hurrahs serviles, des lauriers et des discours. Un ciel noir, dont les pluies étaient de la mitraille, des morts à saluer sur tout champ de bataille. Ainsi passaient mes jours. Que ton doux nom de miel, la titillé à ma mère, mentait cruellement à ma fortune amère, que j'étais malheureux. Je promenais partout ma peine vagabonde. J'avais rêvé l'empire, et la boule du monde dans ma main sonnait crue. Ah, le sort des bergers, et le hêtre où titire, dans la chaleur du jour, l'écart se retire, et chante à Marie-Lys. Le grelot qui résonne et le troupeau qui bêle, le lait pur ruisselant d'une blanche mamelle, entre les doigts de lys. Le parfum du foin vert et l'odeur de l'étable, le pain bis des pasteurs, quelques noix sur la table, une écuelle de bois, une flûte à sept trous jointe avec de la cire et 6 chèvres, voilà tout ce que je désire, moi, le vainqueur des rois. Une peau de mouton couvrira mes épaules, Galatée en riant s'enfuira sous les saules, et je l'y poursuivrai. Mes vers seront plus doux que la douce ambroisie, et Daphné deviendra pâle de jalousie aux airs que je jouerai. Ah, je veux m'en aller de mon île de Corse, par le bois dont la chèvre en passant mord l'écorce, par le ravin profond, le long du sentier creux où chante la cigale, suivre nonchalamment sa marche inégale, mon troupeau vagabond. Le sphinx est sans pitié pour quiconque se trompe. Imprudent, tu veux donc qu'il t'égorge et te pompe le pur sang de ton cœur? Le seul qui devina cette énigme funeste tua Laïus, son père, et commit un inceste. Triste prix du vainqueur. La comédie de la mort. Me voilà revenu de ce voyage sombre, que l'on a pour flambeau et pour astre dans l'ombre que les yeux du hibou. Comme après tout un jour de labourage, un buffle s'en retourne à pas lents, morne et baissant le mufle, je vais ployant le cou. Me voilà revenu du pays des fantômes, mais je conserve encore loin des muets royaumes le teint pâle des morts. Mon vêtement pareil aux crêpes funéraires, sur une urne jetée de mon dos jusqu'à terre, pend au long de mon corps. Je sors d'entre les mains d'une mort plus avare que celle qui veillait au tombeau de Lazare. Elle garde son bien. Elle lâche le corps, mais elle retient l'âme. Elle rend le flambeau, mais elle éteint la flamme. Et Christ n'y pourrait rien. Je ne suis plus, hélas, que l'ombre de moi-même, que la tombe vivante où gît tout ce que j'aime, et je me survis seul. Je promène avec moi les dépouilles glacées de mes illusions, charmantes trépassées, dont je suis le linceul. Je suis trop jeune encore. Je veux aimer et vivre, ô mort, et je n'ai pu me résoudre à te suivre dans le sombre chemin. Je n'ai pas eu le temps de bâtir la colonne où la gloire viendra suspendre ma couronne. Ô mort, reviens demain. Vierge au beau sein d'albâtre, épargne ton poète. Souviens-toi que c'est moi qui le premier t'ai faite, plus belle que le jour. J'ai changé ton teint vert en pâleur diaphane. Sous de beaux cheveux noirs, j'ai caché ton vieux crâne, et je t'ai fait le cours. Laisse-moi vivre encore.
Je dirai tes louanges. Pour orner tes palais, je sculpterai des anges, je forgerai des croix. Je ferai dans l'église et dans le cimetière fondre le marbre en pleurs et se plaindre la pierre comme au tombeau des rois. Je te consacrerai mes chansons les plus belles. Pour toi, j'aurai toujours des bouquets d'immortels et des fleurs sans parfum. J'ai planté mon jardin aux morts avec tes arbres. L'if, le buis, le cyprès y croisent sur les marbres leurs rameaux d'un vert brun. J'ai dit aux belles fleurs, douanières du parterre, au lys majestueux ouvrant son blanc cratère, à la tulipe d'or, à la rose de mai que le rossignol aime, j'ai dit aux dahlias, j'ai dit aux chrysanthèmes, à bien d'autres encore. Ne croissez pas ici. Cherchez une autre terre. Frais amour du printemps, pour ce jardin austère, votre éclat est trop vif. Le goût vous blesserait de ses points aigus, et vous boiriez dans l'air le poison des ciguës, l'odeur âcre de l'if. Ne m'abandonne pas, ô ma mère, ô nature. Tu dois une jeunesse à toute créature, à tout âme un amour. Je suis jeune et je sens le froid de la vieillesse. Je ne puis rien aimer. Je veux une jeunesse, n'eût-elle qu'un seul jour. Ne me sois pas marâtre, ô nature chérie. Redonne un peu de sève à la plante flétrie qui ne veut pas mourir. Les torrents de mes yeux ont noyé sous leur pluie son bouton tout rongé que nul soleil n'essuie, qui ne peut s'ouvrir. Air vierge, air de cristal, ô principe du monde, terre qui nourrit tout, et toi flamme féconde, rayon de l'œil de Dieu. Ne laissez pas mourir, vous qui donnez la vie, la pauvre fleur qui penche, qui n'a pas d'autre envie que de fleurir un peu. Étoile, qui donc voyez valser les mondes, faites pleuvoir sur moi de vos paupières blondes, vos pleurs de diamants. Lune, lys de la nuit, fleur du divin parterre, verse-moi tes rayons, aux blanches solitaires, du fond du firmament. Œil ouvert sans repos au milieu de l'espace, perce, soleil puissant, ce nuage qui passe, que je te vois encore. Aigle, vous qui fouettez le ciel à grands coups d'aile, griffon, au vol de feu, rapide hirondelle, prêtez-moi votre essor. Vent, qui prenez aux fleurs leur âme parfumée, et les aveux d'amour aux bouches bien-aimées, air sauvage des monts, encore tout imprégné des senteurs du malaise, brise de l'océan où le respire à l'aise, emplissez mes poumons. Avril, pour m'y coucher, ma fin tapis d'herbe, le lilas sur mon front s'épanouit en gerbe, nous sommes au printemps. Prenez-moi dans vos bras, doux rêve du poète, entre vos seins polis, posez ma pauvre tête, et bercez-moi longtemps. Loin de moi, cauchemar, spectre des nuits, les roses, les femmes, les chansons, toutes les belles choses et tous les beaux amours. Voilà ce qu'il me faut. Salut aux muses antiques, muses au frais laurier vert, à la blanche tunique, plus jeune tous les jours. Brune aux yeux de lotus, blonde à paupières noires, au grec de Milet, sur l'escabeau d'ivoire, pose tes beaux pieds nus. Que d'un nectar vermeil la coupe se couronne. Je bois ta beauté d'abord, blanche théone, puis aux dieux inconnus. Ta gorge est plus lascive et plus souple que l'onde. Le lait n'est pas si pur et la pomme est moins ronde. Allons, un beau baiser. Hâtons-nous, hâtons-nous. Notre vie au théone est un cheval ailé que le temps éperonne. Hâtons-nous d'en user. Chantons, Io, péant. Mais quelle est cette femme, si pâle sous son voile? Ah, c'est toi, vieille infâme. Je vois ton crâne ras. Je vois tes grands yeux creux, prostituée immonde, courtisane éternelle environnant le monde, avec tes maigres bras,